Sin aviacion no tin turismo. Esey ta masha simpel mes. Pues e ta un momento pa nos celebra, reflexiona, pero tambe gradici tur esnan cu a pone cu nos ta conmemorando e dia di awe. Pero awe mainta mi a manda diferente mensahe pa diferente coleganan na ata, pero tambe esnan den mundo di aviacion y mi ta bisa cu nos tin un dream team. Sigur e colaboracion cu nos ta conta cune, e sincronisacion entre ata y aeropuerto di Aruba principalmente, Ta ta hopi estrecho y esey ta pone cu hopi cos ta move tambe sin lubida tur e otro socionan. Patras di cada logro tin hopi trabou ta bay. Foral den mundo di aviacion tambe ta hopi bia ta añasnan ta tuma prome cu nos por introduci por ehempel un British Airways, por ehempel buelonan nobo cu American Airlines. Y asina nos ta sigui traha. Pa loke ta trata e mundu di turismo, nos ta sigui traha riba diferente punto strategico y mi por menciona aki cu den ta para pa otro aña, ohala e logra, pero ta hopi trabou ta bayendo den esey, ta entre otro un non-stop for di Brazil y tambe un non-stop for di Zwitserland. Pues ta ta ehempel di cosnan cu nos ta sigui enfoca riba dje. Pero banda di esey ta hopi importante pa nos refleha tambe y duna nos granito tambe como ata y tur, pa nos stimulá e desaroyo duradero tambe den mundu di aviashon. Aki mester pensa riba kambio di avionnan, kon Aruba ta prepará pa esei i tambe e fluho di bishitante tambe ku nos lo deseá di risibí den e próksimo añanan. Ta tópikonan hopi sensitivo pero hopi importante i ku ta riba agenda di tur e entidatnan konserní.